Horas. Horas. Selamat hari Minggu di Hita, Amang, dan Dinang. Parhalado HKBP Kebayoran Baru Pasahaton, selamat mandohoti kebaktian biku nadihita saluhutna. Andorang sota mulai kebaktiata, parjolo martangyang nohom mahita. Amin. Tapuka maparbinggota marende mahita sian buku ND nomor 10 opat ayat sada sahatu ayat tolu. Mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, natu mopalangit dohot tanoon. Amin. Ise dona jadi nanggok tu dolok di Jehovah, jala ise dona jadi jongjong di hajonjongan di habadia onai, halak partangan na lidang dohot na ias roha. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangyang mahita, ale Tuhan debata, pargogo na sahatu dosan, amanami na di badua gijang. Mauliate marohanami tuho, ala dilihon ho anakmu na sasadai tuhami, jala dipalua ho hami sian gonggoman isi bolis. Hupangi dohami tuho, sayramoti hami di bagasan hatam, asa margogo hami, jupa masa hasusahan dohot hagogotan.
Sai sesama dosa nami dohot pangalosio nami di hatam nabadiai. Sai parbadiai marohanami marhite-hite tondim. Jala pamasuk hami Tuhan ngoluan sogot. Asa pujo nami hodisi rodi saleleng ni lelengna. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Gundul mahita. Marede mahita sian buku Ede nomor 404 ayat sada dohot ayat tolu. Tangihon hamuma patik dedebata, imasian patik paunopon dohot lapatana. Patik paunopon, unang ho mamunu, dia do lapatanai ondo. Ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di bana, asa unang hita olo mambahen sahit-sahit tunasa na mangolu, ikon roha pangulu hondo rohatta di nasa na mangolu. Atong rapang hidogogo mahita tu debata laho mangolahon patikna. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangolau nahombar patikni. Amin. Marede mahita sian buku Ende nomor 677 ayat sada dohot opat. Tuhan Yesus,
topoti madosata di adaupan ni Tuhata, martangyang mahita. Ale amanami jala debata nami na demoda gijang, pargogo na sohatu dosan. Pardegan basa doho, jala ro di saleleng ni leleng na do asi ni roham. Sai marpamuati maroham di hajahaton nami, jala saya unang beingot akka dosa nami, ay jot-jot dohami. Mardosa maradoponho, jala jojot do husungguli hami rimasmu, marhite sian panglosyan nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, saya unang paingot-ingot panglosyan nami, unang alang asini roham, saya urupi mahami. Ho ale Tuhan debata hatuon nami, palua hami, jala sesa dosa nami. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesa ni dosa. Muncat pe akadolok jala humuntal akarubean. Alai anggo para sinirohakku na sotupa muncat sianho. Jala pada ni hadameoku na sotupa humordit. Nina Jehovah sia-siho. Hasangapon man di debata na digijang. Amin. Amin. Undul mahita. Marende mahita sian buku ende nomor 710 walu ayat sada doho tolu. UBG Yesus manjo, UBG Yesus manjo, si palu Hatta ni debata turpok epistel di mingguta sadarion ima nata surat di Markus walu ayat 34 rodi ayat 38 tajahama marsikap sorin. Laos di jauh mana toropi rap dohot siseana di dok matu nasida.
Nasa nagiot mangihuton au, di sowadahon madirina, dituhuk masilang natu ibanai, di huton maau. Haenanai paluaon hosana, pangagogosa do, alaina agoan hosa alaniau, dot alani barita naulii, ido paluawotsa. Ai aha maatong gunana di jolma, nang liat portibion di omo, anggomago do hosana. Ayaha do natarleon jolma bayan tobus ni hosana, Asamolo adong namaila alani au, manang alani hataki pe maradopon bangso pangalukup jala pardosaon, laos mailado anak di jolma isogot makatindak koni, dinaro ibana di bagasan hasangapon ni amana, rapdohot suruh-suruan akan abadiai. Ido sahatna, martua donatu mangihon hatani debata, jala naum peopsa. Amin. amin. Mari bahita sian buku ende nomor 466 ayat sada dohot 2. Tindakon maha porseotai, songona hina tindakon idongata saha porseaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debat. Dibata Jahoba, ido ama pargogo nasutudusan, natumo palangi tukartano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni dibata Jahoba nasasadai, imat ninaguhon ni si Maria, naga-begebean siator di parbadia. Andorang sohabuhan. Ido tuhata, natumaon na bernit, di pangumuman ni selatus, namate terpajal do ibana di hau pinar silang. Natuat tu banua-turu dung ditanam, namulak mangulu di ari patulohon, namanaik di surgo, lahudul di siamun ni debata Jahoba. Amanai pargogo na sabtodosani, di sima ibana pamamaksogo to tanohon, mahukumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea di tondi parbadia, celadong sada huria nabadia. Huria atau panila Kristen akan nabadia. Dohot diasisani dosa, dohot dihataina mandok, mulak mangulu sogot daging ni alak nau mate. Dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Undul mahita. Tabege ma puji-pujian, sian paduan suara gabungan.
Tabegema tikting di Riata. Tikting di Huriata di Bagasan Nasa Mingguon, Minggu tanggal 7 September 2025. Naparjulu, Guarniari Minggu Sedarion, Ima Minggu pasapul 2 hon, Duk Trinitatis, Dohot topik, Padenggan Hamuma Dalan Muna, Dohot Pambahenan Muna. Paduahon, acara pengapulion. Naparjulu, na di hari Sabtu tanggal 6 September 2025 pukul 10 sadawib nunga dipatupa acara pengapuliot tu keluarga ni Inang Maria Magdalena Tobing Boru Purba nahinan sektor Satahi maringanan di konsistori nani uluhon ni amang pendeta Liston Butar-Butar. Paduahon hari Senin tanggal 2 September 2025 pukul 10 WIB dipatupa do acara pengapuliot tu keluarga ni Inang Tiarmina Lumban Tobing Boru Simatupang sektor Saroha siala naung jumolo modding amang Indra Hotma sumurung Lumban Tobing nahinan maringanan di serbaguna A pinangido tu sude perhalado dohot ruas asama dohoti acarai nani uluhon ni amang pendeta Luhut Simbolon. Patuluhon pangibation ni Huria sadarion Minggu tanggal 7 September 2025 borkat do paduan suara inahanna HKBP Keburan Baru lau mangibati Huria HKBP Tridharma Resort Kebayoran nani uluhon ni amang pendeta Perdinan Huta Barat. Papaton Konpen Distrik Walu DKI hari Senin tanggal 2 September 2025 pukul 10 WIB sahat tu nasipul di Patupado Kompen Distrik Walu DKI Jakarta na di dohotan ni sude Pangulan Nagok Tiki dohot keluarga padita pensiun dohot keluarga dohot ina sarpat tuan rumah konpen imah KBP Keburan Baru Resort Kebayoran Selatan Resort Pasar Minggu Resort Kayu Tinggi Resort Pondok Kelapa dan Resort Serengseng Sawah maringanan di HKBP Pasar Minggu songon sebagai tuan rumah diudang do perhalado HKBP Keburan Baru asabui parsidohot di konpen i. Palimahon, pameran PPDB Expo 3 tahun 2025. Hari Sabtu, hari Jumat tanggal 12 September 2025 pukul 10.15 WIB Persekutuan Perempuan Distrik Walu DKI Jakarta Manang PPD naik patupahon pameran PPD Expo 3 tahun 2025 na di dohotan ni 110 peserta UMKM maringanan di Sofomar Pikir HKBP Jalan Damai nomor 1 Pulau Gebang Cakung Jakarta Timur. Paunopon Tonani Sinode Distrik Walu DKI Jakarta. Puji Tuhan Sinode Distrik Walu DKI Jakarta nunga tarpatupa dohok dinggan na di hari Senin sahatu hari Selasa tanggal sada sahatu tanggal 2 September 2025 na maringanan di Grand Flores Bogor tonani sinode boy mata jaha di warta cetak papituhon pareheor remaja hari Minggu tanggal 14 September 2025 ima pucak pareheor remaja dohot donasida makobasi di parmingguan pukul 8 WIB dohot pukul 10 tolu WIB ima sebagai pemusik, song leader, kolektan, nortor dohot paduan suara duk sipul parmingguan pukul 10 tolu WIB diuduti di rumah diuduti ramah tama maringanan di serbaguna A. Pawaluhon
Seminar Penginjilan. Hari Jumat tanggal 12 September 2025 pukul 10 WIB, Dewan Marturia Seksi Sending bekerja sama dohot Punguan Ama naik patu pangahon seminar penginjilan dohot tema okultisme. Pembicara Pendeta Rudolf Pasaribu. Pasiahon, ibadah dan doa bersama. Hari Selasa tanggal September 2025 pukul 10 WIB di Patupa ibadah dan doa bersama marhite jom tusude ruas namar sahid. Pinanggido tusude si tua sektor sama dohoti ulauni. Imana uluhoni amang pendeta perdinan Huta Barat. Pasapuluhon. Penjualan rumah jalan hidup baru. Mardomu tu rencana pengadaan 2 unit rumah pendeta. Nungga disepakati di sermon Perhalado tanggal 20 Agustus 2025 untuk menjual rumah milik Huria na beralamat di Jalan Hidup Baru. Luas ni tanoi 112 meter persegi. Bangunan 2 lantai. Dana diperoleh mai na dipergunakan panitia la memenuhi kebutuhan dana pengadaan ni rumah pendeta. Sialani huriata marhite majelis perbendaharaan na yang berupaya melakukan penjualan dohot harga penawaran awal 1,5 M. Dohot pemenangna ima penawaran tertinggi. Boima menghubungi Majelis Pembendarahan amang situa besar situ morang. Pasapulu sadahon. Selamat ulang tahun Ari Hadu Tubu. Dohot selamat ulang tahun Ari Perbagason. Perhalado dohot ruas ni Huriata. Pasahaton selamat ulang tahun Ari Hadu Tubu. Dohot selamat ulang tahun Ari Perbagason. Tusude ruas ni Huria na Tubu. Manang merbagas di tanggal 7 sahatu tanggal 10 September. Saya tuhat tama nama masu-masu molo tungadong ruas ni Huriata na sotar surat dope guarna ditikting na diulang tahuni di Pabua matu ganup situa ni sektorna manak tu sekretariat. Pasapul diahon akatikting na soni jahahon obat tu diktik cetak sedarion denggam mata jaha. Songonima saat nidikting dihuratnya di bagasan minggu sedarion tengok bema manang yakuni tujuloni tuhata. Tabege ma puji-pujian, sian paduan suara Maranatha.
650 onom huhut pasahaton pelian sadaa sadabe. Sadalah keperolangan di Tuhanmu sian ho, unang hosai tanpa iman, behema sadario, behema hosai di pio, Yesus sai mananggam ho, atau mahalan salaka asasan hat ho, Roma ho, hato pro. Sada otot ma Tuhanmu, tudalan aku guti, boy malua pardosa, nian di lambung nai, salakah tu Yesus, tuju matu sukoi, saat tu saliling nai, Roma ho, hato pro. Sadalah keperholangan di Tuhanmu sian ho, Rok nabusuk perohamu, tu Yesus maporus ho, nang petung digohi dosa, lomolomoni rohan, atau pro parsila, topoti dosa, Damai ni debatana semurung sian saluhut naroha. Ima mengaramoti ate-ate doho pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata ni debata berita nauli di bagasan minggu tasadarion. Imana tersurat di buku ni panurirang Jeremia. Bidu 10 lalu. Mamukame sian ayat sada. Sahatu ayat 10 sada. Takasma tapai hutihut di bagasaro hatta. Tudosan taringot tuhudon napi naibar nisito pahudon. Odo hata naungrotu si Jeremia sian Jahoba songonon. Hehe maho
jala tuat tu bagas ni si topahudun di sima patu bege honok kutuho dungi tuat mau tu bagas di si topahudun ni jadi idama tongon ibana mabain sada ulaun di atas pamotoran HP dang majadi hudun na pinaulinay songon sakip paltano di bagasat tangan ni si topahuduni gabe mangulahi ibana paulihon sada inganan nasing guru lomo ni rohan ni si topahuduni mabahetca dungi Roma hata ni Jahuba tuau songonon tung nasotar bainau huroha songon si topahudonon mabait tuhamu ale pinopar ni Israel ninna Jahuba idama songot tano hudon di bagasan tangan ni si topahudon songonido hamu di bagasan tangaku ali pinopar ni Israel sato kinau martahi dopak sada bangso dohot dopak sada harajaon naing mangurati dohot naing mamacikot dohot naing mangago alai modo mulak bangso naung hupalubay sian hajahatonna gabi marpangulahi rohaku taringot tu hamagoan naun husak kapi naing bainok kutibana jala satokin nari ahu martahi taringot tu sada bangso dohot taringot tu harajaon naik paulihot dohot pahoton alai molo di bahen najat di jolo ni mataku gabedang ditangihon suaraku jadi sol-solakku marohakku taringot tu nadinggani naung hubaga-bagahon naing bahenok kutibana oppe ua dokma tu halak juda dohot tu isi di Jerusalem songonod dohata ni Jahuba idama ahu jumadihon hinamago tu hamu jala sumakap tahi dopak hamu ua mulak mahamu ganup siad dalan nanarwai jala padingkak kamu dalam muna dohot pabahenam muna ido sahatna hurian na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus molobohat kita siat topik ima padinggan hamuma dalam muna dohot pabahenam muna padinggan sian hata dinggan alai moledok padenggan berarti ada adong naung kurang denggan adong nauk sopas adong naung lari sian jalur adong naung lari sian aturan sian uhum ni debata alani moledok ko padengga kamu mah dalam muna dohop pabahenam muna dalam muna pabahenam muna pangalaho dohot pabahenan perilaku alani naik perlu botota isi dosi Jeremia ia guar Jeremia nama haruruan di sanhate Ibrani Yirme jala lapatan ni Jirmeon ima sian hata ditinggikan bangkit dohot hata Yahu jadi Yirme itu lapatanna ditinggikan dipatibbo dipatibul jala Yahu singkatan sian Yahweh jadi lapatan di Jeremia ima Yahweh akan meninggikan Yahweh akan mengangkat atau Yahweh itu tinggi. Danggabe di patoru jolma bangsona na sosetiai. Wasa, apa yang terjadi pada saat itu? Bola taparwahon di bagasan buku Jeremiaon pada saat itu terjadi kemerosotan moral di pangalahoni bangsonai sendiri. Nasi dak parduli be tu debata, dak parduli be tu uhum, dak parduli be tu nilai-nilai.
naung nihangoluhon na sida nasa lilingon. Jala, tabereng, dadaholan eksekutif, legislatif, doho judikatif, naso parduli betu hatan ni debata, tetapi plus nung ngadohot akamalim, dak parduli be tuhatan ni debata. Justru mereka sekarang mencondongkan diri, ipajono dirina tu pamareta tu akapenguasa, supaya mereka juga bisa mendapat bagian akka persaulian perdagingan ini. Tapi aku mulai terjadi demonstrasi di Tikina Salpu karena mereka tidak percaya dengan para pemimpin-pemimpin mereka. Karena mereka tidak mau lagi mendengar apa yang menjadi keluhan-keluhan daripada masyarakat. Masyarakat yang sudah susah semakin ditekan dengan aturan-aturan yang semakin menjerat kehidupan masyarakat. Laptaba doaka peraturan-peraturan nasida. Mulai sian menaikkan pajak. Songoni doh akatano naso dikerjakan ikut dibuat. Songoni muse doh akka pengangguran yang semakin besar. Mereka tidak pedulikan. Alaha tentu adong akka perencanaan akka program nasida, tetapi tidak menyentuh kehidupan masyarakat banyak, justru semakin menambah beban daripada masyarakat. Dak tarpasahat nasida marhite saluran-saluran na adong sehingga mereka turun ke jalan. Tabayako molo pamareta, eksekutif, legislatif, judikatif, akka anggota dewan yang terhormat, songonido akka pemangku hukum, mereka tidak lagi menjalankan semuanya itu sesuai dengan amanat janji yang diembankan kepada mereka. Plus dohot akamalim, doho akapandita, doho akaparhalado, dak parduli betuhatan di debata. Maka apa yang terjadi? Tidak ada lagi kebenaran. Yang mereka lihat adalah mana bagianku. Ketika itu menguntungkan dengan aku, maka saya akan melakukan. Tetapi ketika itu tidak menguntungkan dengan aku, maka saya tidak akan peduli dengan itu. Hola diri na nama, na pinikiranna. Hola diri na nama, nalao, si pagudang-gudangon na, si pabelgaon ni bana. Tapi rakyat yang lain tidak peduli. Alanido dipaingot si Jeremia do nasida. Molo sadong habu baon ni roha. Molo so dipadenggak kamu pangalahumuna. Uhum na malasahat. Dan memang itu yang kita lihat. Awalnya Jeremia ini dia melaksanakan pelayanan di tahun ke-13 pemerintahan Raja Yosia. Jadi 40 tahun ibadah manurirangi, alai 10 tahun di harajaon di si Yosia, ima terjadi reformasi di pemerintahan di Yosia, dia mendukung. Alai dibering ibana di pudian niari. Gerakan reformasi itu tidak menghasilkan pembaharuan, perubahan yang sungguh-sungguh di hati bangsa itu. Dibering ibadah tidak ada kesungguhan dalam rangka perubahan itu. Alani dipaingot di mana? Jika tidak ada pertobatan nasional, jika tidak ada pertobatan nasional, pertobatan yang sejati, maka hukuman Allah, pemusnahan Allah akan datang dengan tiba-tiba. Boleh tambah dikon di buku si Jona. Aitiki disuruh debatasi Jona, laho tu Ninive inna. Alai lari di mana tu Tarsus.
alaha di bagasa rohana ay huboto do de batao para si roha don mololaon no barjamita o tuninifian non beto bertobat na sida daksau uhumon di de bata hape kejahatan ni hota Ninive nung nga manahatang nung nga sahat tu de bata kejahatan yang luar biasa. Banisur si Jonah. Alay na ngolo si Jonah lo madihum de bata na sida. Tetapi karena dia melawan perintah Allah, akhirnya dia ibuang tu laut. Jala ipadua de bata di bana ikon sahat di bana tu si. Dung mula ibana, dung ipadua ibana, lau ibana marjamita tu hutan Ninive. Holat tuluar di mana marjamita itu bertobat na sida. Didok di si terjadi pertobatan nasional. Dada holat pertobatan di Jolma. Mulut ajaha buku Jonai. Dohot doa kapinahan. Binatang peliharaan. Mereka semua melakukan pertobatan berpuasa. Dungi ulus hori nasida. Pertanda penyesalan atas perilaku nasida itu. Songonido na diserukan si Jeremia. Supaya terjadi pertobatan nasional. Jika tidak, uhum ni dia batai kumbada. Alanima diberek si Jeremia depe aladang muba na sida. Diberek si Jeremia depe bang soitar buak tu Babel. Serbuan ni Babel tu Juda dohot bagas coro na sangat mereka bangga-banggakan itu dihancurkan oleh Babel. Bagas coro kebanggaan na sida na pinaulin si Salomo 586 sebelum Masehi itu dihancurkan. Alan ya dong ma tuluhal na nang idaw ta sa tupuko. Na parjulo Tuhan adalah tukang periuk. Jauh bado sito pahudoni. Jauh bado sito pahudoni. Dak kuboto manginang bang nahya taberek sito pahudo nate. Mang nadok kita hya mamereng molo dihitan da jula dong go hudut tano. Adong sito pahudo. Totu sito pahudo non ipili ibana do dibereng ibana do datu ngasal tano liat. Ikoboy babay tano hudo no daw. Tapi itu menjadi tanah pilihan. Ibereng nasida doi. Idia do tano na dingganon. Na cocok lao maben hudun. Atau keramik atau porselen. Budi untuk tanah bata, untuk batu bata ini. Untuk porselen ini, untuk ini. Dan yang lain sebagainya. Tentu itu tanah pilihan. Dipilit, diparohahon ibana. Ala disuruh dia batai bana laho tuhutan ni si tanu si topahudon tu jauh ni si topahudon parohahon amati perhatikan dengan baik bagaimana si topahudonon laho memproses membentuk gabe hudot tano. Didok di si di bagasa tupuk tahun di parohahon ibana dok. Tongon ibana mabain sada hudun di atas pamotoran. Tentu mulut taberingi holat tanu liati itu diproses. Bagaimana dilumatkan, diproses, diendapkan, bohade bana. Sedang kebabain batu bata, ikut tonggo jolo, ide-ide kan, supaya dia padat. Dungi di parawani bana, isaringi bana. Molo bagoda kupasirra, bohadon. Molo tanonaon dang boy betul-betul masarsa. Lamot, gak mungkin. Suatu gado gabi bocor. Itu dia harus amati. Walaupun dia sudah berusaha membuat periuk ini dengan baik. Alai taberin dia opat dang menjadi hudoni. Dang menjadi. Setelah dia bentuk ipamotorani, bayi-bayi ibana, dikeringkan, apa yang jadi? Tentu bodoh kecewa ibana. Secara ekonomis dia gagal. Setiki habis tikina. Barugi ibana.
Dan adok si jualon na si tiga-tiga hon di bana. Alai ala naungido profesi ni ibana. Maka dia juga diberi ibana ahado. Gabi ahado bentukono. Di bagasan Nima dia mempersiapkan supaya benar-benar periuk itu menjadi periuk yang baik. Ide kreatif ada di tangan dia, mau jadi apa. Dung marsiajar ibana siani, dapat dua hod di dokon, jolmai di tangan ni debata, jala debatado sito pahuduni. Manusia di tangan tukang periuk. Debata ma dokon, debatado sito pahuduni, jala hamu do hudoni. Artinya apa? Di tangan ni debata, kita mau ditempa menjadi periuk yang berguna, yang sesuai dengan keinginan Tuhan. Molo taparohahon di si idama songot tano hudon di bagasat tangan ni sito pahudon, songonido hamu di bagasat tangakku, ale pinopar ni Israel. Songonido hamu di bagasat tangakku, ale pinopar ni Israel. Songot tano hudoni di bagasat tangan ni dia bata. Dia punya kuasa, punya kreativitas, mau dibentuk, mau jadi apa kita, mau bagaimana kita, ukuran yang mana kita. Itu ibana di sini. Digobahon ibana, satokin au martahi, dopak sada bangso, dopak sada harajaon, naing mangurati, buat kamu dupia mangurati teh, molo ubi kayu, bah, ibu but, sahat turat nai, molo holan dak sahat turat nai, barang dapok gadong nai, jadi berarti ko sahat tu akarai, karena memang dia adalah Jeremia ini adalah nabi yang radikal, sahat tu akar-akar. Dohot naik mamacikon, merobohkan. Dohot naik mangago, membinasakan. Andaikan direncanakan oleh Tuhan mau dicabut, mau dirobohkan, mau dibinasakan, andaikan Tuhan sebagaimana taano nakid di tangan di situ pahuduni, naing bainon na batu bata doon, naing bainon na porseled doon, naing bainon na hudut tano doon, naing ahap yon, di tangan ni bana doon. Molo naing sursaran na peon, asa putaran noon, di tangan na doon. Alay di ibana, molo mulak bangso na kupaluba, siyan hajahaton na. Gabi marpangulahi rohaku taringot tu hamaguan na kusakapi ng barong kutipan. Ketika mereka mau bertobat, maka rencana Tuhan bisa berubah lagi. Lapatan na adong plan A, adong plan B, adong plan C. Mulai bahas songonon, HP dak songoni, masuk tu son. Dang sonon, masuk tu son. Berkat atau kutuk. Ipasu-pasu, manang diuhum debata. Hobartu sakap mi debata. Olo de ibana. Molo dohonota holan secara periuk, secara ansi. Berarti kan dong. Udok bajolo tidak ada juga pengaruh peranan daripada hudoni. Alai jol manatino pani debata, dong ditoppa debata jol mai. Dileo dotunasida roha, dileo pikiran bagaimana mereka melakukan kehendak Allah. Iparet tahun debata, sude bodo panganomon, ala yang gondang boy. Bodo ulah honomon, ala yang gondang boy. Artinya manusia juga diberikan kehendak bebas. Dang nagabe robot, dang nagabe patung tolmai. Alay boleh gembar pedison, songon hudon, tetapi bagaimana hudon itu juga bereaksi. Songonido tolmai, apakah dia mau tunduk taat atau tidak? Sendiri ni hudoni.
Songoni majolmai. Molo dung direncana hotu nasida. Uhumat dei mencabut, merobohkan, membinasakan. HP adok pertobatan. Maka rencana Tuhan akan berganti, akan memberkati mereka. Sebaliknya, dia cia, molo dung direncana ho debata, nasida naik paulionna, doho pahotonna. HP nasida dak tunduk tu paretan di debata. Mau direncana diberkati, tetapi mereka tidak mau melakukan perintah Tuhan. Didok disi, gabedang ditangi ho suaraku. Jadi sol-solaku marohaku taringot tunadenggani. Naku baga-bagahon naik bahenokku tunasida. Rencana Tuhan bisa berubah ketika mereka berubah. Lapatanna bahado jolmai menerima, menyikapi paretan di debata. Molonaki didok dipatik paonoponi do lapatanda ikon roha pangoluhod do roha dinasa na mangolu. Roha pangoluhod berarti adong inisiatif, adong keinginan, adong pikirata bagaimana supaya orang lain juga hidup. Bukan hanya kita, tetapi bagaimana supaya orang lain juga sejahtera, kehidupannya lebih baik. HP na terjadi tonga-tonga di masyarakat, dah holan diriku do parjolo. Au do na porlu, baduk piau, bah. Hamu mah mangidai simei. Hurian na hinaholongan ni Tuhan ta Yesus Kristus. Boy do debata aman lol soli. Boy. Piga-piga hali didok dibibeli. Adorak soroek nasumar debata pe dok. Gabe di sol soli dirina. Karena apa? Karena Allah kecewa. Karena realitas kehidupan tidak seperti yang dipikirkan oleh Allah. Dalam arti dak songon na pinangido ni rohani debata. Diulah jolmai. Allah kecewa. Ido banda diri pason. Ido banda diuhum. Jala ido na pinengot na muse di bagas 1 tahun. Disakapi debata neng mamasu-masu. HP dangolo hita pangalahota dak khobar tulomo ni rohana. Boy do gabe berubah gabe diuhum. Rencana di debata neng maguhup pita. HP adong hamubaon ni roha. Gabe dipasu-pasu debata. Hukum sebab akibat. Aha nata patupa, aha nata ula, aha nata baik, ido tapota. Sianita bereng bagaimana manusia menyikapi ngoluon di hadapan di debata asa hobar tulo menirohan debata. Napatuluhon ima didok di bagas 1 tahun. Padingga kamu ma dalam muna doh pabahenam muna. Ondo seruan na perpudi 10 sade. Padingga kamu ma dalam muna dohot pabahenam muna. Padingga kamu ma dalam muna. Jalan bukan soal jalan yang mau kita lalui, tetapi sikap perilaku kita. Teki sekolah minggu. Jojo tandehon di dalam dunia ada 2 jalan, lebar dan sempit, mana kau pilih? Yang lebar api jiwamu mati, tapi yang sempit Tuhan berkati. Allah gogot do na lubang. Kita ini maunya dia mah napasonang roha, dia mah nahatop, dia mah nawabain lasoha, dia mah nawabain dak pola repot, dak sulit-sulit. Budaya instan juga mempengaruhi kita. Semuanya. Janganlah nasodong di kita. Alai jalan tol, jalan yang paling cepat, nahumatok maimah. Apa nahumatok mai? Belum tentu juga itu yang diinginkan oleh Tuhan. Tuhan menginginkan supaya kita menjalani proses. Tuhan menginginkan supaya kita semuanya ikut dalam proses. Bukan soal akhir, bukan. Alai siapa namanahan saharo di ujung dalam proses ini, yang setia sampai akhir dalam proses ini, itu yang menang. Sama seperti pemain atletik atau pemain bola, olahragawan. Harus mau diproses. Harus tunduk dengan aturan.
harus mendisiplinkan diri. Kalau dia ingin menjadi juara, dia harus mau mempersiapkan dirinya, memperlengkapi dirinya, harus turut dengan aturan main. Alai di bagasan ngulutta, jot-jotan. Nahum atok baima, bohape taho carana, ise si Jepangan, bohaba enon, songo dia pasar naik, permainan naik, ayo mari ikut di situ. Tidak mau proses. Sudah gabe dalan-dalan nih, jalan-jalan nyak kasetan, aka ulaw na so Bartolome ni Rohan Debata, aka kolusi, aka depositisme, aka korupsi. Kenapa? Karena kita ingin jalan cepat semuanya. Tidak mau ikut dengan proses ini. Allah terlalu melelahkan dan terlalu lama inna hatta. Kurian na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Paubahamu ma, padengga kamu ma. Bohado sa denggan. Pabahenata, perilakuta, ngolutta, di bagasan, ngolu, nau, tinopa ni debata, nau pinay baru ni debata, nau dilahirkan baru kita. Bukan lagi kehidupan yang lama, tapi Allah telah memanggil kita. Allah telah memindahkan kita dari kegelapan kepada terang, dari kematian kepada kehidupan, dengan pengorbanan Tuhan Yesus. Nunga dipatupai, persoalannya, uludo hita. Molo-olo hita, isima, debata madokon. Naung direncanahon, uhup tu hita, gabe pasu-pasu. Naung direncanahon pasu-pasu tu hita, bodoh gabe uhup. Sebab akibat apa yang kamu lakukan. Urian na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus, adok sa ilustrasi. Didok, bisa datiki, hiado di patupa, pertandingan lomba lari anjing. Jadi kalau lari dolma, lari anjing. Jadi ketika mereka mendaftar dan pada saat kegiatan itu dilangsungkan, didok di si sudah dolma masih buan panangga nabi, biang nabi kan? Arong gue memang biang yang besar, aseto hatop mangangkat, lari kencang. Ada arong gue dibanai, barong gue buan ka anjing kete-ete. Bana piting asona kontesnya lomba lari do. Alai alamat celomorohana ingin dia supaya dilihat orang juga ibu di mana. Doaka anjing ketek do dia kan. Ketika dimulai lomba lari, peluit disempritkan. Semua anjing ini lari secepat-cepatnya. Alai idok di perjalanan nih nalari. Baru betul. Wah hebat. Hapi adong ba? Saya ada panangga. Idokon ba panangga ni dokter benon. Iba-ibana kapas tu igungi panangga nai. Hape molo nang lari do kan? Tutup pernapasan harus bebas kan? Alay go dokter iba-ibana din na kapas tu igung ni panangga nai. Ujungnya saya pakai kelijol mamatong, ay dia do mata dokter obas, hey, online yang lari do, biang met, iba muse, dope kapas tigung nggak, dia do gue makwasay mana kuat iman ini. Alai ketika anjing ini sedang berlari, lau madapoton garis finish dinna, beritai di dok, adong ma nama naburhon holi, tutong-atongan di lapangan ini, tulang-tulang. Diserahkan ke lapangan itu. Baujungnya sudah akka pananggaon, isaruksuk mbak sudah akka holi-holi okan. Kalau sadama siap pananggai naso matsaruksuk holi-holi, ime biang di dokteri. Aladang yang goy mana holi-holi. Ala tutup bo igungna. Malapatan nih, gobangan nih. Songonido di bagasa perdalanan ning udutau. Di namardala kita berlari kita dengan berbagai ambisi, berbagai keinginan, berbagai tujuan dan berbagai capaian yang diinginkan. Tahu berbagai cara dia akan lakukan. Tetapi dia lupa. Dang boy dia orang ibana dirina. Naik sude dari mana? Pandang kiri kanan. Yang go sude ahama dia mau ndaboyo nak kapaso-paso nak kerijekion.
HP maralo dito aturan. Dakko barbe nang tu haporseaon na karena terlalu ingin mau mengambil semuanya. Sudah dianggoi, naik sudah di mana. HP nunga dilihat tu hata ni tu hata tu hita. Bahwa ada aturan main. Dak sudah boy dihitai. Gabe dak tulus sita tu tujuan. Gabe dak fokus sita tu tujuan. Gabe uram-uram mau gubodang tapi kiri alai ipolanai gabe dak dapat tita. Songonido napi daingon di Jeremia di son. Mengingatkan mereka supaya terjadi pertobatan nasional. Jangan terlalu banyak dikuasai oleh dunia ini. Tetapi mereka harus fokus. Karena mereka sudah diingatkan. Jika mereka tidak sungguh-sungguh. Jika mereka tidak setia. Maka yang menanti mereka adalah hukuman Allah. Dan itu terjadi kepada mereka. Dan itu menjadi peringatan bagi kita. Hitan waeng aka ruas di huria. Akanakon ni debata, naung dewasa di bagasan hata ni debata, naung makanguluhok kata ni debata. Bohado hita, berkaca, berefleksi tu dirita, nga di diau, nga songod diau, nga terjadi pertobatan setiap saat, setiap waktu, memperbaharui diri, supaya saya tetap fokus untuk mencapai tujuan kehidupan yang telah disediakan oleh Tuhan Yesus bagi kita. Buku Deta 177 noaeng dang juk betandeho ni. Anggo da jolo saya juk do tandeho ni molo majak ko mulat tuhuria. Alay-alay konsistori naman nagdakta bigi. Dakta deho beate. Dia may. Last tandeho majo. Sai mulak honalao jalan. Ay nadaw honuay holang si yan tua o perjalan ho mulak maho mulak maho martang yang maita. Mau lihat itu puji-pujian di pasah rohanam itu ho didenggan di basam doa sini roham. Dipakulingi roham ili Tuhan asa padenggaton dalan doho pabahenan. Asa mulak kami tuho. Asa sungguh-sungguh kami paubah rohanami. Asa sahat kami tu na tinuju ni haporseaw nami. Ima hanguluan na surasuda na upidaradem di kami. Alanya li Tuhan molo gali kami. Say leo gugu di kami. Moloro akapangujunani. Papos rohanami. Unang badebu kami. Yakit to kami. Paboa di tangan mudungulu nami. Asiroham. Pahibul rohanami. Holam manguliho. Asa sahat kami. Tunahinirim ni rohanami. Hanguluan na pinaradim. Dia kana prosea di kami. Asima roham jalo matang yang nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhata. Marende hita. Sian buku Deta nomor 826 mulai saya naik sada laus tapasa bapelian dapat tuduh. Oh
tatang yakoma piliata. Ali di batama namin na di banwa gijang, hodo haruruan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masyan na nilehon mito hami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi wap na hutus di julub. Pasu-pasu may jala ramote asa parasya kami pilihan non patimbulhok karajom mo. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibyon. Buhay maruhan nami marhite-hite tordib. Asalam tadahami godang ni silehon-lehon mito hami. Asalam girgir hami mandok maulihate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana nilehon ton dironi pamotot osadohot gogoki roni saluhut upasahati Alia manami na di banwa gijang, say pinarbadia maguarmo, say ro maharajonmo, say saud malom ni roham di bono tongosong na di banwa gijang. Leon matuhami sa daron hanguluan siya pari. Si sa madusa nami song panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugihot tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Ay ho dona puna haraja dohot hagun roni asagamu saleleki mulak mahamu di bakasan dame jalo hamu mapasu-pasu ya Tuhan. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana marni daho. Sai di dopako Tuhan de batama buhina tuho jala di pasarhon madamena tutodim. Amen.